Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorár muúntu kissú hotá loiyóre házir óiyi. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aziya onorálla, añár viewer ókkolólla uggúa korona biyari meli ainní añí. Ekkána gorí yiántu sai faribá. Tóile onorálla ziyán niki korona biyari mekkán uggúa loi ainní, Rohingya koumor bútore korona biyari me onorá no dekó fálla, tóile aziya dekíba diya, aziya deikkó de. Kiyal goríba. Yiántu uggúa bout bosór baade, bout din baade, aró biínna fozorot bel gólibar agottú agottú bidiyor sáte arosur bútottún hotá hoi aiccé. Hotá hoibar ezazot asé dé. Endilla uggúa arosur bútottu uggúa bidiyor sáte aiccé dé dahá zar. Hondilla cúndor gorí koumoré sáfai der. Korona biyari meite. Ó Allah, itará arosuye statement yián tulíyore zehón koumor hálot dekér, ítara hoiyé de yián loi mil háibo buli dhaijje. Koume ódode Mog bagi hókumot loi arosur fúañti Arkanot zaibo buli dhaijje. Tari baade ehón zehón koume zehón lati marer kuallán sai sai arosuré, arosu duñraibar thaim zehón aigiyé goi, eçé yá arosur torfóttu arosur ebbere yunifom findi, arosur héd matat di, arosur tazik lagai tin fúilla boum uggúa aigiyé goi. Hotá buijjó niya? Tó onorá deikkó no hoó zaniba, arosur boum. Uçá tui proman, proman, proman. Ei! Tui Rohingya hoór no ni? Hé? Kiyór proman, proman? Proman, proman ín ki re? Hé? Uçá? Arosuye endilla gorí ham gorédde. Din rait 24 gónta gúm nái. Maa boinaindor bodola loibolla, Arkanor azadi loibolla, ducmon ókkol loi larái gorédde. Eén hoódde, hontú ki goijjé dé deikkós tui? Ki goijjé dé dahái faijjó? Arosuye honnántu ki goríyore Rohingya koumoré dahái faijjé? Rohingya koumoré arosuye dahái faijjé. Manúic kún gorá ek lomborot, kidnap gorá dui lomborot, dhahaiti gorá tin lomborot. Arkanor mazé honó Rohingyar fuainde zodi decór azadilla uggúa fathi baindé óile fathi ibáre hótom gorá. Arosuye eçé ar kessú goijjé dé, arosuye tui hoóssan proman di no faribó. Mehénnot yían loi beci kucíc gorér. Uçá, uçá ni arosu ókkol, yá foóñri eddó thonda na niki? Eé? Bout din baade ené tuáñra bidiyor sáte aiccé, bidiyor sáte aiyóre ímmoto ede uáñtu fallaba. Sólimmar zérfar loiyóre dhoilla bodhoilla báhana gorí bidiyo ekkán banaiyó de, éntu fálla, ímmote giyó de. Óine? Eçé zindilla gorí aibá aiyó goi, zindilla goríba goró goi, kessú gorí no faribá. Ó tui hoódde, endilla gorí statement añára yó banai faittám. Arsalla, Arsa ye eén goijjé, eén goijjé, eén goijjé, Arsa ye eén hoór, Arsa ye Mogor fúañti cámil asé, militeri fúañti cámil asé, eén hoiyóre endilla añára yó banai gorí faittám. Tuáñrar nan dui lombor noó, Arosur nan dui lombor noó Rohingyar bútore. Arsa ye ziín gorér iín open, ziín maçót ham gorér iín Arkanot, Ziín moidanot ham gorér, íin Arkanot. Ziín Mog marer, íin dahái dahái marer. Ruáingga koumoré. Tui banoti goríyoré kessú gorí nofaribí. Banoti goríyoré tor yían honíkka noóloibou. Hotá buzí faijjó né? Eçé ARSA-ttú ham gorá noforibó ní, kucíc gorá noforibó ní, tuáñrattú dhahaiti goijjá yó óiye, manúic kún goijjá yó óiye, e fathi hótom gorá yó óiye. Ehón ARSA-re loiyóre tuáñra zoto dhíla sáfai diba dó, ARSA loiyóre ehón Ruáingga koum baijjé. Ruáingga koume ARSA hótom goríbou, goríbou. Eçé tuáñra eén bidiyór sáte eén uón endilla gorí aái nofaribá. Óto bidiyór sáte aiccó, hondilla gorí aiccó. Yá korona biyaram asé né Bangladecót? Uçá. Eé? Ei korona biyaramma. Ehón Bangladecót ma korona biyaram asé néki? Mukór mazé yían ki diyós dé? Mask diyós. Mask diyós hotá hoó foré. Tui nayeke amir hoódde no né? ARSA-r. Tui tin fulla bom hoór no né? Tottú ká mask diya forer? En no. Endilla nogoris. Endilla goríyoré, ziín néki tui zendilla néki beça kúalaiyóre hotá hoór, ARSA-ttún hozone mati aiccé, mati faribóu. Ruáingga koumor bútore ARSA-r hokké goríyoré, hozone eén goríyoré, tui hoiyódde eén goríyoré hoibóu, hoi faribóu. Becóttu 10 zon, ar noóile fañs zon. 10 zon, fañs zon. Eçé bútottún, yár baade honó kiyé nomatibóu ARSA-r fokké. Tóile 40 lak Ruáingga koumor bútore, 40 lak Ruáingga koumor bútore 10 zon, fañs zon zodi ARSA-r fokké óiyoré matilé, ítarar mati íin hondilla óibo? Guillá mase gua háiye fán noóibo? Guillá mase gua háiye fán noóibo né? Uçáin, aijjó ká corom nogolór matár mazé. Honó hálotor mazé ar Ruáingga koumoré gól di nofaribá. Ibá zibá néki nobi zonoré, Islami mahazoré gól yá diyó, íba las diya ARSA-r. ARSA ek kúmotot miti zaibói dé, endilla hálotor mazé diyé diya uggúa. Te ARSA-r honó ham nái noó ni Arkanor mazé? ARSA hoóde hín Arkanot góliyoré uggúa, uggúa dana dó fúrai nofaribóu. Kiyá? Mogor dula de tolla. Mogor fúañti fúañti ARSA yó hótom. Ín ki gorór? Ruáingga koumorgé hári hári loizai loizai. Uáñttu zero point nan dóngco goijjé ARSA ye. Hone goijjé? ARSA ye. Zero point or mazé Ruáingga koumor ki sombot accíl? Sóke deikkó né tuáñra? Eé? Zero point or mazé sombot accíl de ín tuáñra sóke deikkó né? Toi tuáñra Ruáingga koumoré ebbere hótom gorí felaiyó yíanttúno. Nobi zonoré yár baade arekbar hótom goijjó. Yár baade yá ebbar hótom goijjó. Tuáñra néki manúic? Ó Ruáingga koum ókkol, ek lombor ammá tuáñrar hañsé añár rikuwec. Aññí uggúa Ruáingga fua hísafe, añár maáyó Ruáingga hísafe, añár bafó Ruáingga hísafe, aññí uggúa Ruáingga hísafe. Añáttu ziyán hók asé, hók yían aññí tuáñráre adai gorí diddi. Añára Ruáingga koumolla ARSA tonzim hoóde íba ek fuçá dó nolagibóu. ARSA ziyót faiyó, yían mazé hótom goró, honó bisar nái, honó salic nái, honó asami noó. ARSA ziyót faiyó, yían mazé baijjai mari félo. ARSA ziyót asé, yían mazé mari félo. Eçé ar honó kessú nái. Añáráttu ARSA nolagibóu, ARSA-r honó ham nái. Ekkán hotá. Tuáñra ARSA boinno de, bout bosór óite dóri Ruáingga koumoré genocide goitté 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 goitté, Mog adde Bormar fúañti ekku mottot debalot bazai diyóbar lasor fathi ibá uiththé dé. Ar noóile e ARSA ye e fathi uiththó nodi nodi, uiththó nodi nodi, e háitta Ruáingga koumoré zulum goríballa becá becí sail. Ar gorí nofaredde. Moloi Sidik tararé hótom gorí felailo ARSA ye. Bi Zafororé hótom gorí felaiyé ARSA ye. Óine? Hasim Razaré hótom goijjé de dua ARSA tará. Uçáin, iín tuáñrar bafdadainna fecá. ARSA hoódde ibár bafdadainna fecá. Ruáingga koume zodi hótom gorí nofaró de zodi óile, Allar kosóm hoóidde, iín bafdadainna fecá de tolla, Ruáingga koumottú hók faite becá becí kothin óibo. Becá becí kothin óibo. Añára onorá beggúne miliyóre Bangladecór mazé uggúa songthon goríyore, ARA, ARA, Islami Mahaz, iínor fúañti miliyóre, e Bangladecór bútore ziín niki ARSA asé, ARSA iínoré añáráttu kiliyar gorí hótom gorí fela foribó. ARSA logu uddá dóriyoré honikiyé ki gorí nofaribán? Abas kúli nofaribán. Añára onorá fari no hozani. Dehón né, Ruáingga koumor bútore banoti goitté goitté goitté, e ARSA tuáñrare hoóidde. Ruáingga koumor bútore hátgana fonná foijjíl de iíne. Banoti goitté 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 ar zaga no accíl tuáñrare loiyóre. Ehón beggúnottún mukór mazé ki fori giyói? Sefor ban fori giyói. Sefor ban hoilé sinótto, añáttu nam dóri kiyóre hoó no forer. En en joint statement, en en joint video ókkol, join óiyore, kolor mazé join óiyore discuss gorédde hondilla cúndor gorí. Ehón, ó añárattún endilla, añáráre eén zulúm goijjé, añárár decór mazé endilla accíl de, añárár decór mazé endilla goijjé, añárár maa boináinnoré eén goijjé, yá hondilla gorí hoór. Yar age hoitó de, no, añáráttu hámaká Mogor loi mili táa foribó, no, añáráttu hámaká military loi mili táa foribó, eén hoóil de. Ziíne niki ehón joint video kolor mazé mocora gorér, discuss gorér, iíne. Kiyá? Kiyólla hoó foredde? Eçé ar honó mikká rasta nái de. Bon ói giyói de. President ói no faribó de tálla. Dhoóñr manúic ói no faribó de tálla. Dhoóñr manúic óibolla. Tuáñra dhoóñr manúic ógoi na. Tuáñra dhoóñr manúic óibar laikká óile tuáñrattú dhoóñr manúic ówa foribó no ni? Yían amár honó eteraz nái. Eçé joint video mazé undila goró, hondila, ziíne niki hotá zane, iín video kolot golai discuss goró. Tuáñra yó Ruáingga, tuáñrattún hók asé. Zehón buzí faijjó, dec hondila goillé faiyum de yían zehón buzí faijjó, hoikká tákile, hoikká zodi zuñit dile, zor no aibó de, gór, ga no bízibó de, yían zehón buzí faijjó. Ziíne hotá zane, cúndor gorí lebasoré firai zane, iíne hotá hoiyó. Yá, man, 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 an, en, me, me, an, men, men, me. Endilla gorí óre hodi hotá hoó diya, ekkán hotáre 2.5 gónta gorí óre hotá hoó diya, iín video kolor mazé no ainno. Kiyá? Nizor madiri báca nái de íte ki ham gorí faribó de? Íte ki ítare íbar kiyólla ladde? Há? Íbar kiyólla ladde? Ze morotfuain de, ze maiyafuain de, nizor zator hotáre, nizor bácare sóiyi gorí zane, Íinoré kolot aní tuáñra diskas goró, añára fúniye hátgana. Óile añára cíkiyum tuáñrattú, noóile tuáñra añárattú cíkiba. Hondila goillé hók faiba de, hondila goillé ijjot faiba de. Tuáñrare bout bar dahái di ijjot hondila óilo de. Ehón zendila niki abas uijje, endila abas loiyóre Ruáingga koumor muúntu táko na. Hondila cúndoijja abas kiyá? Fura duniyaiye zehón ARSA ARSA gorér, fura kuúror mazé zedún niki ukil asé, zedún niki joc asé, edúne zehón ARSA ARSA gorér, Arkanor Ruáinggar bútore ARSA ARSA zehón gorér, eçé tuáñrattún hárt uddá báñgi giyói, fecar uiththé né hozani? Fecar uiththé né tuáñrattú? Aññí acá gorí de tuáñrattú fecar uiththé félaigen, cúndor gorí fecar debai debai hái félaiyo báiyain. Kiyá? Tuáñra zodi no táile, añárattú dhoóñr manúic bonaiya no táibo. Tuáñra zodi no táile, tuáñra zodi ossé fecar uçí hárt báñgiyóre zodi mori gilé goi, añárattún president bonaiya no táibo. Añárattú basa peén goríya no táibo. Borma hotá, Inglis hotá, Urdu hotá, Farsi hotá, Ruáingga hotá, iín hoiya no táibo. Tuáñra cúndor goríyoré, dabai ocúd háiyoré, endila gorí koumor muúntu táko. Añára fúni tuáñrar gin ya óile. Bout bosór baade tuáñrar hotáre ya hoódde eçe gom laiggé, mogor hotá firai no zano de, iín video call or mazé aiyóre súnsun bekar thaim haçai no félaiyó. Tuáñra nize ekkán hotá no zano, ze hotá no zano, ete íte ziyán zano, ze hotá loi zano, ze báca loi zano, e báca loi hoiyó. Ruáinggar zuban loiyóre hoibálla honó dorhar no. Tuáñra no zano de yían loi ekkán loiyóre pem, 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 en, en, em, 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 em. Iín no goijjó. Iín gorár mazé cúndor no lage. Hotá buzí faijjó né? Tuáñrare honó attack gorídde no. Ar tuáñra zetodin niki ARSA loiyóre gom accíla, bonot accíla, ehóno to bonot asó. Kiyá? Tuáñrar íbar zehón nam nái, hámaka tuáñrattún ikká táa foribó. Ruáingga koum zehón. Ya tuáñra dó faillé, ziín niki Europe country-t, dec bidecór mazé zedún niki endila buzó de elómdar ókkol asó, iín beggúne cóojoita goríyoré ARSA hótom goró. ARSA hótom goillé beggúnor matár dhemagó sóiyi ói zaiboi, ar beggúnottú sóiyi zehénor mazé sóiyigán aibó. Aññí acá gorí de báiyain, onorá beggúne, onorá beggúne dóri ARSA-re hótom gorí felibá bóli. ARSA-r bútore korona biyarimma asé. Ehón iín zodi hótom no goillé, Ruáingga koumor bútore korona biyaram ai zaiboi. Hotá buzí faijjó né? Yíanolla bóli acá gorí de beggúne añára korona biyarimma ziín niki ARSA asé, maiyafuaindór táin horot tole góli boi táko ya, iínore añára beggúne hótom gorí feliyum bóli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya video ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.